Malawian Camera. Imene nzuzu sikugawa maswiti nzuzu. Aujaila nani? Kwambiri atijaila kwambira. Bano maida tawa makomo. Sio kwanza bomba. Ya. Bobo. Ati maliro wandonyamula nyimbo yake ndimene kuimbidwa ati maliro wandonyamula guys tamverani koma ndeti kuti kunoko ndekwavuta ati maliro wandonyamula tiona kuti kodi anyamulira kuti alowera kuti maliro amene walowera kuti tikuti sizinayambike koma ziyambika kutero ndithu sizinayambike kweni ya ndithu Hello, it's your boy Malawians Akon. Kali konse tikaona mukhoza kuona kuti fans zili kuja ija ndimene yanyamula bokosi ija ya titese kuzumula tuone. I think ibaralikira koma coughing is there. So mukhoza kuona kuti fans ndi munzuzu yabwera ndithu yatuluka panopa ndi yatuluka ndithu fans mene mukuonera ndithu ya komaso mene ndakambira kuja kuti security is tight ya komaso ujeni anthu ambiri akuoneka kuti akwiya kwambiri akwiya malinga ndi mwina dziko mmene likuyendera ya ati katundu akukwera mtengo akutani ndithu ndiyeno anyway kalikonse tikaona by the way we'll be together till the end ndithu so tiona kuti tikuno kumademo koma nozoleta ngati kuti anthu inuwo mukudera time set station yopanda chinyengo muno Malawi ndi times imene makamba chilungamo kumaswa china chikame cha bisika kuchika poera the times popanda ino festirira ya popanda ino ifetirira kwambiri sasa mateona acha pale chito ino times zeneni ndipo sambiti madali ya times kama mtu sasa ndiniye kulishika zakuti mwakuti ndinuyo timaona gani kwambiri tenda mawele sasa mazime 1 week wale si takaiwa zima sizivela jana mawele sasa mazime mako please time siku mazima akuti Times Radio number 1 akutela Times Radio number 1 Come on.
Nzuzu sikugawa maswiti Nzuzu. Aujaila nani? Kwambiri atijaila kwambira. Bano maida tawa makomo. Ufuna kwanza bomba. Ya. Yeah, it's your boy Malawians Akon. Kabwiraso wawili. Kabwiraso kali kose tikaona tikaona usidandaula ya tikupasirani zambiri zochuluka pano. Adi wanjinga akuthamangisa wanjinga. Yeah, so ifeso tikumajambula moti mwa ujeni yonje mwa timing yonje sinanga ABCD akumafuna zo kudiranda mafoni utani anyway komano tikupasirani chili chonse kali konse pano mukaona nditu fanzina ndimene kwera umoyo. Bana jandia ila ukwela rupa mwamba tatika makasisa jani pamene bajakaya. Awasina mende. Goma ya. Kali konse tikaona Akon is here. Ya komano kuluja makasisa mbendera ya MCP. Nditu panopa Nzuzu yafuta pano. Yafutilatu. Yachemelatu. Nditu ya ena sonda mene osi ena na mene koma ya aonde akuimba ripa kumnapo time tichose chakwera ya Guys haja kutandiza nabe kuti ari mbendera za MCP zari zijoke koma ya kali konse tikaona Nzuzu ndimene maipwekesa Nzuzu maona ngati Nzuzu ndi amakape Nzuzu ndi amadolotu hey. You're with me, Malawians Akon Zikomo. Malawi, camera.